بكم معنا في هاد لا كوفرتور سبيسيال اكبر صالون دو سبور اي دي لوازير في افريقيا. حنا في كازا وغادي نديكم تكتشفوا واحد الظاهره زوينه لو صالون انترناسيونال دو سبور اي دي لوازير. زوار المعرض غادي يكونوا على موعد مع اكثر من 30 اكتيفيتي من مختلف الرياضات بحال الجولف بحال الباسكت بحال البابي الفوت ورياضات ديال التحدي غادي يقدروا انهم يلعبوا يتفرجوا ويستمتعوا ويشاركوا في دي ميني كومبيتيسيون ويكتشفوا رياضات جداد. نذكركم بلي كاين 120 عرض كيمثلوا مختلف الشركات الرياضيه لي سبونسور ولي زورغانيزاسيون دو سبور. كاين قريه رياضيه كيتقدم فيها مناظرات ودي كونفيرونس عندها علاقه بالرياضه. ما نطولش عليكم بزاف نخليكم تمشيو تكتشفوا هادشي كامل. Bonjour, je suis Maj Mjloun, je suis l'administrateur de la société qui représente les KTM في المغرب. هذا le produit هذا جبناه par passion. Le salon, il est très intéressant, c'est la première fois qu'on est là. Bien sûr parce que notre jeune âge, on ne pouvait pas faire des salons avant, mais là c'est une première édition. Bonjour, donc Anthony, personnel trainer, préparateur physique. Donc en avant-première sur le salon international du fitness pour la première fois. On fait un bootcamp donc avec Under Armour. Déjà, j'نفتخروا بزاف qu'il y a un salon international du sport في كازا. الناس تيدوزوا تيسولوا تيحصروا في الستاند les informations dont ils ont besoin. Donc هذا المعرض c'est aussi pour ça. C'est pour être à la rencontre du public mais aussi ديال les autres partenaires qui sont là. شكرا. Alors, je me présente, Adil Chaoui, je suis le directeur général du groupe Bellafom, qui est le distributeur officiel pour le Maghreb de la marque Life Fitness, qui est le numéro 1 mondial dans les équipements pour les salles de fitness et les centres de remise en forme. C'est une marque américaine très connue et très prisée par les professionnels. Nous sommes ravis de cette première initiative du Salon international du sport. Je pense que c'est un très bon début. C'est une initiative que nous devrions tous encourager en tant qu'acteurs économiques du secteur. معكم كمال أندية النادي البيضاء للرماية، النادي اللي كيتمثل عندنا في الدار البيضاء فهمتيني على الجامعة الملكية المغربية للنبال. وبالنسبة هنا الصالون الانترناسيونال كانت واحد مبادرة زوينة وكانت انيسياسيون زوينة اللي تقريبا شفنا فيها وتلاقينا مع بزاف الناس مع جميع لي فيدراسيون تقريبا اللي كيمثلونا. بحال السفردي راه سلاح ابيض اصاحبي. واو سلاح ابيض ترى سميتو شمن ابيض مو غادي نقاوي. معنا عبد اللطيف représentant exclusif de la Fédération internationale de bubble football. بغيتك تعرف لنا شنو هاد الجو جديد بزاف بابل فوت اللي الناس ما تعرفوش بزاف. Alors aujourd'hui on est aussi présent ici pour la fierté nationale et pour que le peuple marocain bien entendu découvre ce qu'est que réellement le bubble football dans son art, dans tous les sens du terme. Le bubble football avant tout qu'est-ce que c'est? C'est du foot avec une boule, donc on rajoute à cela du fun. نقدر نجرب؟ Bien sûr, مرحبا. On crée plusieurs événements à droite à gauche de manière à pouvoir
faire la promotion de ce sport, comme notamment dans ce genre de salon où nous sommes venus, en espérant tout simplement faire connaître le sport, que le peuple marocain puisse savoir qu'il existe aujourd'hui d'autres alternatives que le football et que c'est un sport qui est reconnu grâce à la fédération au niveau de l'international. J'interviewe maintenant Radio de Mars. Monsieur Radio de Mars, quelle impression suite à cet exercice? واحد لو جو زوين بزاف وعجبني. Il y a que c'est physique, monsieur. Il n'y a même plus besoin de parler, il prend du plaisir lui tout seul. Le salon, c'est extraordinaire. Alors d'abord, il fallait penser à Casablanca. Casablanca, c'est vraiment le hub économique du Maroc et de l'Afrique. Et donc, installer cette plateforme énorme quand même avec un grand village d'animation, tous ces intervenants du sport, donc que ce soit le sport professionnel, que ce soit le sport en termes d'équipement. Nous, on est très contents parce que le magazine a eu une grande visibilité. On a pu montrer le magazine, il est en kiosque, mais comme il y a une crise mondiale du kiosque, donc on avait besoin d'avoir ce salon pour montrer d'abord montrer le sport, que le sport au Maroc marche, parce que ça marche très bien, et qu'au niveau médiatique, il y avait aussi des magazines qui se créent et qui s'intéressent au sport. Et s'intéresser au sport féminin aujourd'hui, c'est une belle initiative. دابا غادي تكون واحد الكونفيرونس نمشيو نشوفوا شنو طاري. السلام عليكم، حمزه الزهراوي، عضو في جمعيه الاخ اكبر للدراجه الفنيه بيج برادرز موتو اسوسيشن. حنا دابور اون اسوسياسيون ا بوت نون لوكراتيف اللي الهدف ديالنا الاول هو العمل الخيري ولا لي زاكسيون كاريتاتيف سوسيال، ولكن لا باسيون ديال لا موتو ديما غالبه علينا. دونك اون سفي دي فيري طون اوتر سون ريزون، ولكن البلوز امبورطون سي ديسيي دو رولي مالان ولا رولي انتيليجامون. بان سالون انترناسيونال جات ليدي ديال دوطخ ممبر ديال لاسوسياسيون باش نحطوا ان ستوند هنايا هكا نبقاو قراب للناس اللي عندهم علاقه بالسبور et loisir, chose qui va nous permettre باش يكون عندنا دي كونتاكت وعلاقات مع الناس اللي يقدروا يفيدونا ويفيدوا المجتمع في توت لي زاكسيون كاريتاتيف و سوسيال كون كونت رياليزي ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم، الاسم ديالي مريني خالد، رئيس الجامعه الملكيه المغربيه للهوكي الجديد. بكل صراحه لقينا داك الشيء اللي بغيناه، لان الناس جاو عندنا. شكرا للمنظمين ديال لو سالون لان عطاونا واحد المحل اللي باين dans un coin stratégique. Ça je tiens à remercier les organisateurs. شفنا بان الناس كيجيو عندنا كيسولوا يعرفوا. لقينا بان كاين بزاف ديال الناس اللي عارفين بان الهوكي كاين. لقينا بان كاين بزاف ديال الناس اللي تبعوا البطوله الافريقيه اللي درنا. الوجود ديالنا هنا بغينا نعرفوا لو هوكي encore plus. Donc si je peux m'exprimer ici 100% ديال داكشي اللي انا بيرسونيلمون بلس لو ستاف ديالي لو بيرو فيدرال كنا كنقلبوا عليه لقيناه ولله الحمد. السلام عليكم، معكم كريم الشاب، ريسبونسابل كوميرسيال ديال لا سوسيتي سبور لوجيك. حنا هنايا مشاركين في لو صالون انترناسيونال دو سبور اي لوازير باش نعرفوا لا مارك ديالنا كومبيت سبور. وحنا هنايا ايضا باش نتعارفوا مع دي فورنيسور جداد وناخذوا دي كونتاكت ونوسعوا المجال ديال العمل ديالنا مع دي كليون جداد. المغرب الحمد لله تبارك الله وصل عندي ça marche très bien. Donc à partir de jeudi il se termine نهار الأحد إن شاء الله. Donc du 20 au 23. Donc حنايا on représente la société Produit Nutrition. حنا مختصين في داكشي ديال المكملات الغذائية dédié pour les sportifs que ce soit sportifs affirmés ou les sportifs du dimanche. الناس اللي بغاو يتهلاو في صحتهم par rapport à la nutrition sportive, la diététique entre autres.
المعرض الدولي الحمد لله بغينا نشاركوا فيه باش نبسطوا الامور للناس باش يعرفوا شنو هي المكملات الغذائيه ويعرفوا بانه راه كاين فيها شويه ديال القوانين بانه كاين انسان مي ياخذ شي حاجه ويدخلها لكرشو وياخذ شي حاجه ويعرف اكزاكتومون شنو تياخذ حيت كاين بزاف ديال داكشي ديال لو مارشي باراليل وكاين داكشي ديال السوق السوداء وكاين الكونتربوند وداكشي. الله يرضي عليك انا عام voilà alors on peut pour 4 jours alhamdoulilah j'ai vu des milliers de personnes je suis content j'ai vu les Marocains alhamdoulilah les enfants les parents 25 000 alhamdoulilah et ben moi j'ai embrassé peut-être 10 000 personnes j'ai fait depuis j'embrasse mais parce que الناس تبرك وانت هنا في الصالون alors alhamdoulilah et vous êtes des jeunes alors c'est pour la jeunesse. انا خدام كنصور لكم لو فلوغ او ميم طون خدام مع ياسين ومع منصف واحد الريبورتاج الضخم. On est heureux que ce salon ait déroulé sans tapis. Le salon est parfaitement bien organisé. تبارك الله على les organisateurs. CSO, Mediscori. لاحظت بان غير الشباب الله يرضي عليهم. Parce que on avait besoin de ça au Maroc. La qualité de ce salon est satisfaisante, alhamdoulilah. C'est très bien organisé, c'est très propre, c'est techno, c'est branché. Il n'y a rien à dire dessus. Je dirais que il y a suffisamment de monde, on a fait suffisamment de connaissances. كاين الاقبال كاين الناس كاين لوفر كبيره في tous les domaines de sport. ونتمناو من الله بان كاع دوك لي كونتاكت اللي خدينا فيهم يعطيو كسابوشي دي زاكسيون كونكريت وما نبقاوش غير في le contact والهضره كيف ما كنقول. Il a été suffisamment médiatisé pour preuve, c'est que absolument tous les médias sont présents et alhamdoulilah. Bravo à Radio Mars de tourner et de médiatiser les médias. Voilà, c'est bien d'avoir cette démarche. تبارك الله عليهم. انا je suis très fier en tant que Marocain نشوف انا هذا الشيء في بلادي. Voilà, c'est tout ce que je voulais dire et un grand bonjour à tout le peuple marocain. زوار المعرض كانت عندهم الفرصه باش يكتشفوا ويمارسوا رياضه جداد لاول مره. والرياضه ماشي غير بطولات وكؤوس وميداليات، الرياضه اليوم صناعه كتحرك الاقتصاد وكتنمي المجتمع. الرياضه فن وطريقه عيش. لي زامي كنتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم، خصوصا عشاق الرياضه والناس اللي ما قدرت تجي للدوره الاولى للمعرض الدولي للرياضه والترفيه. كنتمنى ان هذا الفيديو تبارطاجيوه مع اصحابكم اللي ما قدروش حتى هما يجيو، وما تنساوش تابعونا في مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك وانستغرام. نتلاقاو في فيديو واحد اخر. السلام عليكم.